Toto Sztosy wrodziło się 20 rokів temu, w 1996 roku. Na początku toto Sztosy nazywało się Europa bez granic, bo tak sobie wydumali, że będziemy organizować międzynarodny festiwal narodności, narodnych mężczyzn. I zapraszaliśmy do Lichnicy od 96 roku ansambli nam podobne, na przykład Serbii Łużyckich, z Niemiec, Bretończyków z Francji, Basków z Hiszpanii, Friulanów z Italii, Polaków z Czech czy Litwy, Rusynów baczwańskich, Żydów z Ukrainy. Po paru rokach to festiwal nam się już Kuściok zaczął nudzić w tej stali reguły i решiliśmy, że nazwiemy go po inszemu, Kuściok rozszerzymy jego regułu i Europa bez granic zamieniła się na świt pitkyczerom. Zaczęliśmy zapraszać ansambli ze świta, niekoniecznie już ansambli mężczyzn. Kyczera duże podróżowała po świecie, sama koncertowała w takich державach jak Meksyk, Indonezja, Peru, Chiny, Irak, Gruzja, Izrael, Emiraty Arabskie. Mieliśmy duże kontakty i решiliśmy, że będziemy zapraszać te ansambli ze świata do nas.
Kto hostuje w tym roku na festiwali? Bardzo szerokie spektrum. Chcieliśmy to jubilej 20 festiwalu, bo jest 19 edycja, ale to len proto, że na początku robiliśmy festiwal 102 roki. Jest 19 edycja, ale 20 roki festiwalu i jeszcze może ważniejszy rocznica. Kyczera w tym roku świadkuje 25 edycja swojego dijania. Powstała w 2001 roku. Zaprosiliśmy ansambli, bardzo egzotyczne grono. Mamy ansambli z Izraela, ansambl arabski z Nazaretu, mamy gości z Indii, z Pendżabu, mamy grupy z Tajwanu, mamy gości z Kolumbii, profesjonalną, zawodową grupy, mamy gości z Turcji, z Ankary, organizacja Tufak. Mamy dwa ansamble rusnackie z Dziurdziowa w Serbii i Kurołczan. Byli też ansambli z Czeko, to się prezentowali w Krynicy w pierwszej części. Są też 4 ansambli polskie, jest ansambl z Rosji, z Abakanu. Specjalnie zaprosiliśmy Polaki z Syberii. To powiedzcie sobie czemu. W naszych czasach, kiedy się zmienia włas, podumajcie, jaka może być rola, jak Lemkę zapraszają ansambl polski z Syberii. I to myślę tylko slamę, tak? Że żadna kresowa organizacja nie zaprosiła polskiego ansamblu z Syberii. Zaprosili Lemkę. I to jakby toho festiwalu nie było, to by toho ansamblu z Syberii polskiego nie było. A przy nachodzie to ansambl prezentuje cudowne tańce narodów syberyjskich, na przykład hakaskie. I możemy się doznać pro folklor narodów Syberii. Także думаю, że to festiwal był udany. Bardzo dużo ludzi wsiadli. Ciężki festiwal, ale jeszcze coś niezwykłego, że to te ansambly, które przyjeżdżają z drugiego końca świata. W ramach festiwalu odbywa się ponad 30 koncertów w 20 miejscowościach, ale ansambly chce chodzić do nas wertati. Muszę przerwać. Dobry, dziękuję.
początku festiwal organizowaliśmy na Niżnej Silesii, w Lichnici i w okolicznych miejscowościach. W 2007 roku, w 60. roczniczu deportacji, решiliśmy, że ten festiwal musimy przynieść na Lemkowinu, bo robienie holem na zachodzie Kuszczok mijało się z sensem. Wyrішiliśmy, że będziemy besiedować świtu pro nas, pro Lemkowinu, pro naszą tragiczną historię, a najlepsze besiedować, kiedy możesz wskazać lemkowskie cerkwy, chory, bo wtedy ludzie znają, prosto besiedujemy, kim sme. I ten festiwal, czemu ten festiwal ma służyć? Ten festiwal ma besiedować, czemu świt pitkoczerą. Po pierwsze, chcieliśmy to nasz lemkowski świt, który był chowany przeważnie dla naszych ludzi, lem dla naszych ludzi, był skrywany lem w rodzinach, pod lemkowską strychą. Chcieliśmy go ponieść do świta, powieść świtu pro nas Lemkiów, pro naszą tragiczną historię, pro naszą kulturę, wskazać Lemkowinu. Ale z drugiej strony chcieliśmy pokazać ten świt, który nasi ludzie nie znali w naszych kruchach.
ludzie się czudują nam, jak to jest, że zapraszamy na przykład ansambli profesyjne, tak jak w tym roku z Kolumbii, i te profesyjne ansamble na przykład koncertują w Bortnim. Думаю, że nikogo by nie było nagody, żeby na przykład Lemkicki Świt, Lemkickie Sela wiedzieli do tych ansambli. Zверніть увагу, де тут фестиваль організуємо. Organizujemy, bo niektórzy myślą, a na zachodzie organizujecie. Ale organizujemy w takich miejscowościach na zachodzie, gdzie są nasi ludzie. Gmina Wowił, gmina Chociany, gmina Rudna, gmina Lubin, w Liscu, w Zamienicach, w największych skupiskach Lemkił. W Krynici, koło Krynici mieszkają nasi ludzie w Krynici, w Bortnim, w Wysowi. Staramy się pokazać i mocno powiedzieć. Zresztą jak widzicie tu jest parę tysięcy ludzi się przewija przez to publiku i na każdym kroku powtarzamy. To festiwal robimy my, Lemki, i to zawdzięki nam. Wy możecie na festiwalu być. Także dumam, że rola medialna, promocyjna, rola budzenia identyfikacji Lemkisu jest niezwykła tego festiwalu i najważniejsze jest to, kto go robi, bo na przykład legnickie media piszą bardzo mocno. Łemkowie znów zaprosili egzotyczny krąg przyjaciół ze świata. Łemkowie znów podbili Legnicę. Łemkowie znów podbili Krynicę. To jest niesamowite, że w mediach pojawia się hasło, słowo Lemki, podkreślana jest nasza rola.
Czasami не роблячи впрост лемківської культури, не запираючися дослівно за високим колчастим дротом і білетуючи імпреzy, możemy osiągnąć wecy, otwierające się na środowisko zewnętrzne dla lemkiów, niż roblacze imprezy zaparte dla siebie. Możemy po pierwsze hołosno powieści pro siebie, przełamać bariery, stereotypy i думam wyegzekwować bardzo duże rzeczy. W 70% tot festiwal robimy nie z subwencji, z dotacji, a z własnych środków. Jak budżet festiwalu to jest 300 000, to 200 000 zdobywamy. W samooprawach, w samorządach, bo nasza oferta jest na tyle atrakcyjna, że po prostu możemy rachować na pomoc partnery, na współpracę. Zapraszam Państwa do Poloneza! Makarze! Kółeczka! Alawa! Alawie! I думam, że zmieniło się bardzo dużo właśnie za sprawą Kyczery. A Kyczera to nelem ansambl, to nelem festiwal. Kyczera to też ośrodek lemkijskiej kultury, który implementujemy. To największa w Polsce lemkijska biblioteka. Mamy ponad 10 000 woluminów. To izba etnograficzna lemkijska. To wydawnictwa. Teraz kończymy 2 albumy. Jeden poświęcony lemkijskiemu obleczeniu, a drugi album starych archiwalnych fotografii, który się nam udało znaleźć w archiwach. Kyczera to żywa besida lemkijska, którą nesemy, bo gadam pri nachodzi tych zapowiedzi, ja może powieści hołosno, ciż po lemkijskie parę słów, powieści proto kim je. Możemy hostić ansambl, na przykład rusnackie, lemkijskie z Słowacji czy z Serbii tu i wskazać naszym sąsiadom, Polakom i naszym ludziom i powiedzieć, proszę, to są nasze krajany, nasze braty, tak? To bardzo, że tych ludzi nie przyjdzie na watry i oni mają tu niesamowitą nachodu byty na tym festiwalu. Zauważcie, że na transparentach, które są eksponowane na scenie, banerach wielkich, na plakatach, które są w parunacetioch miastach Polski jest krylicia, którą piszemy. W każdym i drugi pidmet, gdzie na przykład w 100-tysięcznym mieście na wszystkich słupach, na wszystkich wielkich, znaczących miejscach są banery, transparenty. Pojedziecie na centrum miasta, są transparenty, gdzie jest napisane Świt pod Kyczerą, Międzynarodny Festiwal Polemkijski i robi to lemkijski ansambl z lemkijskimi logotypami. Думam, że lemkijską mowę, besidu można prowadzić nie przez wydawnictwa, ale nesuczy jej do świta, bo zawdzięki temu ta lemkijska besida staje się żywą, językiem, besidą komunikacji, nawet nie między lemkami, ale lemki ze świtą. Bye.
Tot festiwal to bardzo duże koncerty. W ramach festiwalu, festiwal zaczęli sme 9 dni tomu koncertom w Świdnicy. Pierwszy raz w Świdnicy. Ci zaskoczył. Koło Świdnicy byli osaleni ci Żlemki w 48 roku, które byli drugi raz preselene z okolic Wrocławia. I cieszyliśmy bardzo mocno powiesti, że tu w okolicach Świdnicy są Lemki. I byliśmy bardzo duże problemki powiesti hołosno. Następny dzień, drugi dzień festiwalu, gala koncert miał miejsce w Wołowi. Wołowi to powi, gdzie było najwięcej ocalenych Lemków na Niżnej Silezji. Proto to kusiok zabywamy, to te lemki jakby zaczynają okiłko w Lichnici, w powiecie lichnickim, lubińskim, lemki się nikoли nie wstydali, to w powiecie Wołowi prawie propali. I teraz to festiwal tak naprawdę zaczyna budzić na nowo ich świadomość. To niezwykłe jest, że to te ludzie do nas przychodzą, na przykład z brzegu Dolnego, i mówią, słuchajcie, my ci lemki znate. I to takie gram, budymy, to mam, że budymy na nowo ich świadomość, ich dostomenność. Potem jsme się prenesli na 4 dni na Lemkowinu. Koncerty były w Sękowi, w Bortnym, w Ropyci Ruski, ale gala koncerty naszym głównym partnerom na Lemkowinie jest Krynycia, nam się bardzo pracuje, także 3 wielkie gala koncerty dziś na Krynickim Deptaku, po paru tysięcy ludzi na każdym z koncertów. Co roku prenosiliśmy się na jeden dzień, to jest dziś ewenementom, bo to festiwal nasz czemu naszych chcę zwrócić uwagę, to festiwal ma być pomostem, takim, który uczy miejsca poselenia Lemków na zachodzie i w górach i pokazuje światu, gdzie mieszkają Lemki, gdzie mieszkali Lemki. W 2007 roku, w 60. rocznicę akcji Wisła, prenesliśmy pierwszy raz festiwal na Lemkowinu, a w 2009 roku ruszyliśmy pięć dalsze. I na przykład Kuściok zadati, mówimy inaczej. Powiedzieliśmy sobie tak, że do współpracy włączymy też Lemki na Słowacji i przynieśmy ten festiwal na Słowację. Naszym partnerom został Kurył, przygraniczny Kurył i Ansam Kurołczan. Odbyło się to z wielkiej miery zawdzięki współpracy i pomocy pana profesora Mikołaja Muszynki i od 2009 roku regularnie ten festiwal na jeden dzień was na tym festiwalem oddajemy Rusnakom ze Słowacji. Nie znajdziecie drugiego festiwalu w Polsce, który jednak uczy nie Lemki z zachodu i z Lemkowiny, ale jeszcze Lemki z Słowacji i bardzo hołosno besiduje świtu po nas Lemków. W Kurowi na koncertach było po 5000 ludzi. Jest to jeden z największych festiwali na Słowacji. Nie Lem rusyńskich, ale ogólnie festiwali.
Kanady. No dobrze, niech będzie, że będę miał turban na głowie. Przypomina trochę kopułę Łemkowskiej cerkwi. Proszę Państwa, więc jeżeli mogę już tradycyjnie prosić o modlitwę, więc bardzo proszę o modlitwę za mnie, za moją rodzinę, za tych wszystkich ludzi, którzy pracują nad festiwalem. Proszę podziękować Bogu za to wszystko, co Pan Bóg pozwala nam robić. I proszę pamiętać o nas na przyszłość. Dziękujemy. Boże zapłat. Do stryczy za rok. Do zobaczenia za rok. Proszę o film festiwalu.